Աւետարանը կը կառչի երկու մեծ սիւներու վրայ՝ Յիսուսի մահը եւ անոր յարութիւնը։ Բոլոր միւս կրօնքները կ'արձանագրեն իրենց առաջնորդին մահը։ Միայն քրիստոնէական հաւատքն է, որ կ'արձանագրէ յարութիւնը իր հիմնադրին։ Միայն Յիսուս է, որ կենդանի է։ Ինչ կը վերաբերի գերեզմանը հսկող զինուորներուն մասին, իշխանութիւնները անոնց ըսին. «Ըսէք թէ անոր աշակերտները գիշերով եկան, զանիկա գողցան, երբ մենք կը քնանայինք։ Մենք ձեզ ապահով կ'ընենք»։ Այսպիսի տկար պատճառաբանութիւն մը եղաւ առաջին դարուն արդարացումը մերժելու համար Քրիստոսի յարութիւնը։ Այս անհաւատութեանը վրայ 19 դարէ ի վեր կը մտածեն, բայց չեն կրնար ուրիշ արդարացում գտնել մերժելու համար ապացոյցը։ Գերեզմանին քով հրեշտակները յայտարարեցին Յիսուսի հաւատարիմ աշակերտներուն. «Ան հոս չէ, վասն զի յարութիւն առաւ, ինչպէս որ ըսած էր, եկէք, տեսէք այն տեղը, ուր Տէրը պառկած էր»։